Kgotlatshekelo ya Magistrata wa Polokwane e buseditse morago kopo ya beili ya seopedisa Mmino wa Lekompo le Hlogonolo Chauke yo a itsegeng jaaka Shebe Maberna go fitlha Sedimonthole a le 8. O lebanwe ke ditatofatso tse di farologaneng tse di akaretsang gareng ga tse dingwe maiteko a le 3 a polao, tshenyo ya dithoto le go nna le tlhobologo se mo molaong. Molekane wa Shebe Maberna yo e le go moima yo a le go gausi le go belega o be a le magareng ga batho bao ba bego ba tletše ka kgorontsheko go thega seopedi seno. Kgalala ye ya Mmino o lebane le dipharamolato tše senyane go bala maetekelo a polao, go betha ka nepo ya go kwiša bohloko, go swara poo o itlhabile le go swara sethunya seo se se go molao magareng ga tše dingwe. Go lengwalo la go itlama leo le badilego ke ramolao wa gagwe o re ke yana a hlokometše go lapa la gagwe le la gabo, gomme o re o kgopetše go diragatša kgweding ya sehla sa matsolo a morena ka moka ga yona. My partner is currently unemployed and is heavily pregnant, expecting to give birth during the first week of December. She resides with me at our home in Bendo and is wholly dependent on my financial and emotional support. Seopedi se sa mengwaga e 30 o gana melato ka moka ebile o re a ka se tšhabele tsheko ge a ka fiwa beila. I am prepared as a bail condition to surrender my passport and undertake not to apply for any travel document nor leave the country without the written consent of the investigating officer. Go le bjalo monyakišiši wa molato o gana gore Shebe Maberna a fiwe beila. O re ra Mmino yo o thuntše le go gobatša yo mongwe wa balatedi ba gagwe bao ba bego ba mo kgantšha ge ba mmona ka Polokwane. Your Worship, the bullet went through the headrest of the driver's seat. It hit the passenger on the right cheek, damaging, causing the damage to his upper jaw, the tongue, and immediately he fell unconsciousness. Shebe Maberna yo dikgopelo tša gagwe tša go diragatša mo sehleng sa matsolo a morena di tletše go wa go falala o tla tšwela pele go dula ntlwana susu go fihle ge a boa gape pele ga kgorotsheko ka la 1 kgweding ya Disemba. La ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC kgorontsheko ya Magistrata wa Polokwane.